Aku mau tidur siang. Sayangku, cintaku, duniaku, pangeran keboku, muah. Ayang udah Wah. makan belum? Kalau belum makan, aku udah bikinin sate onta yang. Si Udin masih molor karena kemarin dia nonton bola Indonesia vs Bahrain. Nah, iya, Tapi aku juga wasiknya kesel aneh tuh. banget. Masa 90 ditambah 6 jadi 100 menit, haha. Ayang, sesekali aku mau bobo bareng Ayang juga. Masa aku bobo dekat Udin mulu? Udin suka bikin pulau yang mana ngoroknya kayak kebo banget. Ya aku juga kesel tuh sama wasitnya itu. Masa 90 ditambah 6 jadi 100 menit kan ya? Ya antara kamu tidur sama aku ya sayang. Ya udah tidur yuk. Ngantuk banget. Kampret, emang yang punya kamar? Apa sih? Gue tidur sendiri dong, Bang. Ya udah, gue juga mau ikut tidur bareng Abang deh. Takut di sini sendirian mah. Emang aku lanang. Ayo tidur. Mau takdir.